Bormar decót furaiyum añára Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor fólla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 4 tarík Septembor 2024, buidbar. Duniya bórot asé de Ruáingga bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor. Foila hóbor óiye de, Bangladecór muhajir Ruáingga kemor mazé aijja hoieddin lóti óiye de lagatar e zalem sudda háñtor dhái koumi ducmon ókkol arekbar endilla pawaror sáñte kessú hókumotor adigar ókkol keriya goríyare lagatar zulum gorát asé. Aijja háñzinna 4 baze lótiyare Zantuli kemor mazé e zalemor dhaiye zulum gorédde inor kessú nomuna fura Ruáingga zati beggúne sai. Duniyar mazé báfi sailé fottí ekkán ciz buzí fare, mogor e zalem sudda háñte Ruáinggar uore gorédde yián bilkúl buzonot nuaiyé. Báñgi haimlo, haimlo, beggúne haimlo. Sudanir munafek goli fare eçé. Eçé munafek goli fare. Ekbare kemot gol, Sudanir fuaindor kemot gol. Eçé kemot goli fare, munafek kemot goli fare. Assalamu alaikum warahmatullah. Ó bazi ókkol, añára ehón héd mazi cóbikka loi, sukul loiyaré dasini, arusur fuain loiyaré, añáráre zulum goríyaré giyé goi diya. Tóile dasini ki añára duniyaittú bisar saidde, añára duniyaré didde bisar gán. Añára haré diyum ar bisar. Añára duniyaré Añára sóil bát fula hále dasini, hodún hañdok gorí loi giyé goi, hodún dasini ki aré tala di leçe feçer gorí giyé goi, añára cúna fatiyo loi giyé goi. Añárattú ehón kessú nái. Garor hoor gin uddá loi giyé, ekké ekké fela di endilla fiti titi dasini beder bila gorí giyé diya. Añárattú ehón honó mikká ehón hoor fallaibolla to tará hoor no raké. Háibolla disi dira disi no raké. Sóil bát no raké. Bekkún zaga gula hár giya gorí, ata uta bekkún loi riya giyé diya, bekkún hoor tuar fela di desi, fela báñgi suri diya giyé diya gora. 1:15 Zantuli, 1:15, 1:12. Rahmatullah, 4 tarík 9 mac 2024 or mazé Zantuli kemp undor mazé APBN fulise arusuttú 70 lak tiya háiyaré e kempor beçiyaindóre, gurafuaindóre guli goijjé dé. Rastar mazé pablik manúic niyoli giyé dé, senabahini saibolla. Ze niki bisar sá taré tablet golai di, ostro golai di, APBN sorkare salam di féle. Yiánolla dinor mazé maincé hámela goittó nosá. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 9 mac 2024, 4 tarík. ARSU terrorist group, APBN fulic Zantuli kemp ot yiánor mazé pablikore ostro saladde rastar road or mazé. Yiánolla pablik rastar mazé neli giyé. Mor báiyain, tuáñra ki sai aijjó? Bekkún neli aijjó goi. Yián óilde Ruáingga koumor koumi hóbor. Ehón foijjonto Ruáingga zatir elomdar, talim yafta, buzaiya, lidar, ektivist ókkolottu uán buzonot nuaiyedde. Ruáingga koumor barbadir sobob honnúa de, ar Ruáingga koumore duniyar ujudottú fúra felaibálla hone kucíc gorédde, sirif yián zodiyaré mehénnot gorí oinno oinno ducmon loi, kafer loi mukabela gorónottú aró nizor zatir bútore zibá zalem e Ruáingga koumi gobdaror dhai ókkol asé, sudda héth ókkol, hítarar ekkán Ruáingga masum mozlum ókkolor uore gorédde zulum, kotol-am yián bon gorá faille Arkanor hók foijjonto yiánor bútore góli táikke dé. Yián honó Ruáingga zatittú buzonot nuaiyedde. Hétolla hás gorí muhajir Ruáingga kemor mazé lagatar muhajir Ruáingga ókkole kucíc gorát táke, morát táke, yar baade yó ítarar mehénnot hamot aái nofaré. Kiyólla óttu boro boro mafiya ókkol, boro boro 40 bosóijja lidar, bura bura murobbi ókkol boói táikke, ziínoré gunda hísafe nizor koumoré lagai diyé, ar hodún endilla keriyadar Bangladecór gormentor fulic fiyada ókkol niyalai diyé, ziín APBN hoó. Hás gorí Zamtoli kemor mazé yar age yó endilla beca beci zai zulum ókkol goijjé, bolke kessú talim yafta buzaiya Ruáingga koumor koumi numainda ókkol foijjonto tái nofaré. Yar baade arekbar ódode ehón endilla zulum gorédde Zamtoli kemor mazé zedún bolok ókkol asé, fottí bolokor mazé aijja asórottú lóti yá ratiya foijjonto endilla kessú zalemor dhái, sudda héth ókkol adde ar kessú hókumotor adigar APBN ókkol keri ainné de ítara asé. Gorment rul noóileyo mogor Mogor keriya hísafe raitor thaimot, dinor thaimor mazé endilla kissú adigar ókkol aiyé. Ar Rohingya zatiye mehénnot goríyaré duniyar mazé oinno ham kamiyab ói no failleyo, mogor yián zorur kamiyab ói faribó. Honnán koumor bútore sudda haidi zalem ókkole Rohingyar uore musollot óiyaré endilla kotole am gorí, ar hás gorí Arkanor mazé de honó mosola óile mottor búngori kemor halotoré hóraf gorí féle. Afosor mazé ziín Arkanor ducmon asé, Mog Borma híin loi, ziín eçé Rohingyar zalem ókkol asé, sudda haid ókkol hítara loiyaré afosor mazé ettefak. Ehón Arkanor halotor uore zalem terrorist Mog bagiye gelde 4 macor bútore Mongdu Busdongot accíl de lak lak Rohingya ókkolore fana gorí felaiyé. Foila jane nuksan goijjé, yar baade male dhon sompotti ar begor goríyaré. Ehón Mongdu Busdongot asé de Rohingya ókkolor uore Mog bagiye hókumot gorér. Arkanor mazé Mongdu Busdongot lak lak Mog ókkol asé, Mog loi, Mogor lorai loi, Mog bagi loi honó baza nai. Sirif lorair mazé jane nuksan goilleyo Rohingya musolman ókkolore, ar male nuksan goilleyo, begor goilleyo, ar hókumot goilleyo, hás gorí ehón sirif ekkán hotá hoódde, ziín Mog bagiye manúic ókkolore kontrol goríyaré Mongdur uttore Zammoinna ar Sorfoddibil endilla elaka ókkolor mazé raikké. Kessú manúic ókkol fara fara zaiyegói de asé, ziín egana gucthí asé, ar kessú endilla thiañ foicá táile keriya loiyaré endilla gorí táikke. Goto hailla Acikka farat endilla Feramfurut aró oinno oinno fara ókkolor mazé ehón Mog bagir torfóttu Lawaka, ziín Mogor moóni ókkol Mog bagi banai diyé, hítara fothu marer, lis gorér, sarang gorér. Ar hítara sarang gorér de héçe ze ze farat asé, hé farar maincóre no gorér, ziín oinno farar manúic hé farat táikke, híinore tarattú mone hoódde héndilla goríyaré lis ókkol, dheçi ókkol banai rakér. Ehón halotor uore Mog bagir kobzar mazé mojbur masum Rohingya ókkol asé, hítararé dóñk dibolla ehón búngoriyaré manúic niyalai diyé de hítararé Lawaka banaiyé fangori, hókumot banaiyé fangoriyaré fothu mari féler. Ar iín gorónor motolob, yar baade zodi honókkan óiye de óile manúic ókkol kessú Bangladecor mazé jan basai aiccé, ar kessú endilla eçe halotor uore ek farattú ek farat luwai luwai roiyé Mog bagir zulumottú basibálla. Hítara zodi arekbar nizor farat, nizor elakat zaibo óile saile, monzokka thiañ loibolla, monzokka zai zulum goríbolla, yián búngori torika banaiyaré héndilla halot gorér buliyaré buzóiya manúic ókkole report diyé de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor óiye de, aijja Bormar midiya ar kessú Mogor midiya, niuzor midiyar hóbor mutabek, goto 2 din age Bormar militari kaunsil hókumote Mog bagire, TNLA re decótgor bagi elan gorí baade aijja TNLA r uore bari hátiyar loi, helikoptar loi, jet loiyaré hámla goijjé de yián beca beci hóbor ókkol mutabek zana giyé. Takriban ek hámlar mazé 300 hañsahasí TNLA r fouj ókkol jane nuksan goijjé, aró beci beci dóri felaiyé de endilla yó hóbor mutabek zana zar. Yíanolla éçe bútore elan goijjé de éçe foila lomboror mazé decótgor boro zalem hísafe e zalem Mog bagi yó asé. Ehón hás gorí Mongdur mazé Rohingya ókkolor uore hókumot gorédde Mog bagi ókkol sirif hoyek pareson foijjonto dahá zadde asé. Manúic ókkole sinta gorédde, zendilla TNLA re maijjé, endilla zodi Mog bagire mare de óile añára to beca beci nuksan óiyum. Kiyólla ehón ziín Mog bagi ek dhaiyar mazé 10 zon, fañs zon gorí gorí hoyeggúa dhai sirif Mog bagi hátiyaror bol loi Rohingyare hókumot gorédde, TNLA re maijjé de endilla maille beggún Rohingya nuksan óibo hoi sinta gorér. Buzíya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.